Yawqnavluf dawqcawq puq ma te lawq. Yawqnavluf dawqcawq puq ma te, ngaq tersar gaqlar mir-a lor. Yawqnavluf dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tersar gaqlar mir-a laq. Dawqcawq puq ma te, ได้ยินครับ jeq arlawq, guiqlanq huiq ma te arlawq. Gaqlar mya. Gaqlar mya laer aer mir-a lawq. Aqke, yawqnavluf dawqcawq tiqpov par puq ma siq arlawq. Aqnae paeya mawr dzoerlar nga siq-awr. Aqke arlawq, yawqnavluf dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni ngaq nae yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu aryamq baenae tiqkawv lof-aer paeya mawr dzoerlar-euq mirnae, yawqnavluf dawqcawq puq ma te larkeuv sawq nar, ngaeqcawq laf nya mae arlawq. Larkeuv sawq nar-eu dawqcawq puq ma maqngeur nar khawfni, heulof te, sartiv keuv yurdav-eu laf maqngeur nar khawfni, lafma daeqlaf-eu laf laer khawfni janrlaf-awr arlawq. Yawqnavluf dawqcawq puq ma te arlawq. Gar baenae tsawrhaq lar ur-eu gar dawq yamq lawr, aqdui cae lar ma. Te laer lawr, heu mq cae caf ghae ma arlawq. Cae caf ghae taef-a lawq. Oke, ngar cae dzeur ma de. Tawpyaq cae dzeur ma lor. Yawqnavluf dawqcawq puq ma arlawq, lar ur-awr nae dawqcawq puq lar-awr nae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq lar nya mae te arlawq. ได้ยินครับ laer aer hmq nar, YouTube pawnae hawluf nga de aqyawf lawr. Ardov ghaq YouTube pawnae hawluf nga lawq. Nar, heu nar lar ur dzeur ma te laer aer geuf nga-awr. Awr, tif laer teudeuq laf nar lar ur dzeur ma te laer aer geuf nga-awr. Uqde jer. Lar ur shawq nar, jawrluf ma jer, jawrluf ma jer lawq. Lar ur shawq nar lawr laer shaq caf ghae naeqlaf te arlawq. Iqnan khawfni, ghaq biflar-eu kawv nar jeq nga laer nar, maqnar-euq gar maqghaqler nya. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui maqnar haw-euq gar maqngeur nar khawfni shaqyanq maqdaq haw-euq gar huiqlar manrlar-eu tiq ghaq maqjawr-a laer teujeq dzaq baenae lawr. Teujeq dzaq baenae aer-eu jeq pyeuf-a lawq. Oke, tif laer teudeuq laf nga lawq. Maersaq-aer, maersaq-aer jawr-eu laf. Maqngeur nar, ชื่อแม่สายเหรอคะ arlawq. สวัสดีค่ะ กัลยา jer lawq. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ arlawq. Oke, lar ur shawq nar, กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็จะได้เป็นพรกับคนอื่นด้วยเนาะ แล้วก็ yawqha ghaq yurgeuf taef maqngeur-eu aerkhawfni cae dov-iq ngae tiqjawr aqcawq-anr khawfni ghaq bif-awr nae aqcawq-anr khawfni ghaq bi yurgeuf nyani laer khawfni cae tsaf ghae-awq laer tov lof-aer aer jeq pyeuf ma lawq. Aqjeq mirnae aernar yawjeq majeq heugar bae yaerdawq khawqnymr baenae live ngaq-awr, yaerdawq khawqnymr baenae live-euq yawjeq majeq ngar cae ngaq, ngaq-euq cawq jawrgar ircaf ghae nga nar, nar ngaq-euq cawq par cae nar ngaq-euq cawq-eu cawq par ircaf ghae nga nar arlawq. Teumirnae teu cae-eu khawfni lawr Miqyaer gar mr tiqjeq pyeuf nga nar, aqjeq mirnae nar Miqyaer-euq dawq bi khawq ir-awr nae, Miqyaer-euq dawq teu Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq mirnae bi gaq keuv ir-awr nae, Miqyaer tsawrpaw ghoflar-awr nae, Miqyaer-anr janlar nyani laer lawq. สวัสดีค่ะ อาเม สวัสดีค่ะ Arlawq, teumirnae iqnan heulof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer teulof-aer kurcawq jeq pyeuf-eu ma lawq. กดไลค์กดแชร์แล้วใช่ไหมคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ barjeq dawqcar narhaq ir ma arlawq, ไปฟังเพลงเนาะ Dawqcar heu bymr nar, Nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer aer-eu dawqcar heu bymr mae arlawq. Mirnan dawqcar narhaq-awr nae ghoflar ma arlawq, dawqcar narhaq-awr nae ghoflar-awr nae, navtaq jawr pyeuflar-eu jeq maqngeur nar khawfni, keuvlar-eu jeq-anr mirnae aqdui jaqgaq lar ma. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ok arlawq. Dawqcar heu bymr khawfni yawduirma-aer muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mya arlawq. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer aer-eu dawqcar heu bymr arlawq. Heu nar, dzeurlaf-euq nyiq khof smr khof byanlar-euq nga lawq. Teu dawqcar teu bymr jawrduq laf-euq lawq nar, nar-aer nawr nae narhaq ngae tiqjawr aqduimaf beu ghaq zalar mya lawq. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr ngar ghaq baf luf ngae, nawr ngaq dawqpae jawr nae ngaq baenae gheu tur naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer teu dzerdzaq baenae arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf gardzaq garkawv jav-eu maqdur ler-a. Nar tiqghaq navnav arcuiv taer jav, tiqghaq navnav shirtaw taeq ni jav laer khawfni jav taef-a. Aerkhawfni tiqjeq bisiq nya mawf-aq, Miqyaer nawq-eu ngaq-euq dawqpae jawr nae, nawq-eu ngaq-euq daefzir lafkhoer hawsav lafkhoer aqlaf cawqja-awr nae aqdui-anr baenae turlar-awq laer nanr nae aernaeq luf mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Ok, nar, heugar baenae, heugar keuvlar-eu jawr-anr baenae lawr, heugar keuvlar-eu jawr-anr baenae aqjeq pyeuflar la, aqjox aqjeq ghaelar la laer heugar bae saqlaqma burtawv nae nyaeqtaq-euq gar aqdui haw-ir ma lawq, haw-ir-awr nae aqnyir nawq ghoflar ma. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer mir-a tiqpov aqduimaf nae parya dzoerlar-euq lawr. Arlawr, heupov khawfni aqduimaf-anr bisiq bigaq lar-euq ABS armhof garkawv baqda mirnae dzoerlar-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Yawshiq navluf saqlaqma anr laf gar dawq ma laer aer mir khawf laqkhaq caer mir-a. Arlawr, heupov bisiq bigaq-eu nar, warti, arlawr, bala heusiq gharduq warti 26-anr nae 28-anr keuvni ABS armhof dzaw-eu aryamq pyeuf nga de aqyuif aqnyir deuq arlawr. 26-anr nae 28-anr arlawr, teumirnae heu ngae dzoer ma laer kurcawq ma. Aqmyanmyan dzaw lof-aer dzaw ma aqyuif aqnyir deuq de arlawr, ABS hof khawf yawf tiq yamq-anr, ABS armhof khawf yawf tiq yamq laer lof dzaw ma. Heupov pyeuflar-eu nar uqcif paw arlawr 26 ngae mir นมัสการฟื้นฟู jav nga aqyuif aqnyir deuq arlawr, ba uiqler-awr nae tiqkawv lof-aer ABS armhof deuq uiqler-awr nae arlawr, aqduimaf ฟื้นฟู นมัสการ jav ma laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. ต่างประเทศ nae lar-euq saqlaq deuq lar-awr nae aqduimaf-anr guiqlanq shar cawq lar mae arlawr. Nar, tiqjeq parbi siq parbi gaq mawf-eu nar ชดเชย garkawv arlawr, aqyuif aqnyir deuq ชดเชย nar, 14 bala warti 2, 3 oeq 5 6 laer tsaq nga arlawr. 2-anr nae 6 nan-anr arlawr, 14 bala-anr arlawr ชดเชย deuq aqduimaf dzoer ma laer lawr. Ngar myavpov gardov-aq ler heu laer aqduimaf yaeq caeq caeq taq le arlawr. Sawqmya nmr ngar jawrgar jav nga arlawr, aqgeu ghaq armyav nan armyav nan ya ชดเชย laer ngar tiqpov paraer ma arlawr. Aermawf-eu nar tiq คาบ gardov nar tiqnan arlawr, tiq nyiq smr smq คาบ keuvni nar, tiq คาบ tiqnan tiqnan laer mae arlawr. Aerkhawf khoertav dzaeq-eu ngeur nar 5 nan laer ya ชดเชย nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae warti 2-anr nae 6-anr keuvni 14 bala-anr ชดเชย aryamq pyeuf nga laer heu bisiq bigaq ma lawr arlawr. Nar jar tiqkawv nar aqyuif aqnyir deuq, smr khof-anr dzawluf-eu deuq lawr, ABS 3, ปี 3 deuq, ABS 6, ปี 3 deuq, aqduimaf darbof daef-eu arnan jav ma de arlawr. ABS 6 deuq nar, 27 ngae nan ghanrhawq dzaq-a nae dae ma arlawr. Nar ABS 3 deuq nar, 28 ngae nan aqduimaf dzaw ghaq-awr nae dae ma de arlawr. Teumirnae heumyav kawv bisiq bigaq ma lawr. Dzaw-eu arnan nar, 26-anr nae 28-anr arlawr, dzaw-awr nae นมัสการฟื้นฟู jir jav-awr ชดเชย nar, warti 2-anr nae 6-anr 14 bala-anr nar, ปี 3 deuq gharduq nar aqduimaf darbof dae aryamq jir jav nga laer hmq nae oe laer yawbae bisiq bigaq lof-aer lof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawr. Miqyaer bosav lof-aer aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf jawrshar dovdov-aer jawr de arlawr. Miqyaer bosav de arlawr. Ok arlawr. Uqshoe saqlaqma niq niq laer ngaeq lar laer par ghae nya siq. Saqlaqma burdawv nae aer-euq lof-aer lawr, saqlaqma burdawv nae aer-euq lof-aer, 20, armyav laer, 26, 20, ngar mae laf le, ngar mae awr, lawr, ngaq-anr khawfni, pyur, jawr de. Uqshoe jartsuif hawr narhaq taef-awr, 26, 27, 28, 26, 27, 28, heugar baenae, ABS 36 arlawr, jawr-eu heu, 90 bala, 90 bala baenae heu Heusiq lafkhoer lawr nar, วันที่ 26 ngae, 26 ngae nan baenae saqlar kurnyawq yawbui jav-eu mae laer heulof-aer mya lawr ngeur mya. Paqlav deuq lar-awr nae, tircif nar, heu nyiq jawr lafkhoer lar dzeur-aq. Aerkhawf ni heuba 26 nan keuvni jawr keuv mirnae lawr nar, paqlav deuq jawr ngar, aqcawq meuq-eu nae lar-eu tsawrhaq deuq jawr nga laer noeq nae, barjeq furfu janr nae ghaq bif-eu lafkhoer guiqlanq sharcaw naeq heulof ghae-eu jeq arlawq jav nga arlawq. Teumirnae, gardawq pae jawr tsawrhaq deuq-awr guiqlanq sharcaw jeq jav jer laer nar beu lar-awr nae guiqlanq shartaf lar nya taef arlawq nar, nar khoerngae nan khawf ni-aq laer maeq nmr beu maqmr nga lawr, uqcif paw lawr maeq nar beu maqjav. Aerkhawf ni ghaq bif-eu maqnar khawf ni heulof ghae-eu jeq nar beu jav paq. Aerkhawf ni guiqlanq sharcaw-awr nae car jaceuq-eu furfu janr-eu laer aer heu beu yawduq bawq ni jav-eu jeq pyeuf-eu nga lawr arlawq. Ok, teumirnae aryamq laer gui taq khawf ghaq-euq ngar heunan heugar ya ir nga ler, ngar heunan caer yar ya ir nga ler, ngar heunan siqhoq yar ya ir nga ler laer hawtaq-ar nae lawr-euq. Aerkhawf ni 26 ngae nan, 26, 27, 28 ngae nan haeq sanqbof jawr ler laer, gar khawf maqgar dov nanr nya laer, gar khawf maqgar dov mawf nya laer lawr. Gar dov nar khawf ni ya cawrceuq ngeur mae laf. Nar aqcawq maqoe-eu siq-anr baenae parya oe navtaf siq-anr baenae aqcawq biqtaeq jir-awr nae, of ir ngae tiqjawr lawr gar oe-awr nae, aqjeq laer khoer-aq, cawrceuq le-eu lawr, yaerbof lavsav le-eu arlawq. Cawrceuq laer nga laer yaerbof bi lavsav le arlawq nar, heu mirnan khof khawf ni aer mae aqyawfmaf lawr. Or, tiqjawr tiqjawr jawr-euq khoer lawr aqyawfmaf baenae dawq maqaer, garkawv maqaer, siqnya dzaeqlar nya jeq aqyuif aqnyir deuq. Nar, aqjeq nga aer nar, arsaq saq-ir nan keuvlar nya ur laer, cawrceuq laer nga laer-aq, barjeq aqyawfmaf beu yanuir-awr nae laer ya cawrceuq mae, oer jeq ya janr mae, oer jeq ya janr mae laer noeq-eu jeq nga lawr. Aerkhawf ni paqma dir oe-awr nae yaerbof ya lavsav le ngae tiqjawr aqyawfmaf gharduq guiqlanq khawf ni pyeuf-eu jeq pyeuf nga lawr. Ok, aryamq tsaqlar sanq nga lawr ngar khawf ni teu uqshoe ngar ngaq nae aer-euq lof-aer aqjeq garkawv nga laer nar lawr. Ok, ok. Aqjeq-eu garkawv-anr tafler nga laer aernar, maqnar-euq gar-aq maqghaq ler nya jeq, maqnar-euq gar maqghaq ler nya jeq. Arlawq, heudawq heudawq-anr baenae ya laer ngaeqhaw lof-aer, ngaeqhaw lof-aer dur nya-awr, aqyuif aqnyir deuq-awr. Aerkhawf ni yawmuiq paq-aer aqyawf-euq dawqtsuif mr-eu baenae yawmuiq paq-aer gui-awr nae narhaq na lawr, aqjeq nga, maqnar-euq gar maqghaq ler nya. Nar, ภาษาไทย nar beu aqjeq nga, ก่อนที่เราจะชนะ ก็ต้องมีการเจ็บปวดมาก่อน อย่างนี้ใช่ไหม Heulof jeq nga lawq. Teumirnae, laer aqyawf-euq หัวข้อ taerkhawf ni ardanqbae ngae ngaq-anr baenae lawr, aqyawf-euq หัวข้อ taerkhawf ni ir aqjeq ler teu laer lawr, aqjeq ler teu laer ngaq-anr baenae, aqjox ngaeq-awr nae bi ghovshaw paq nga teu laer lawr, teujeq dzaq-anr baenae lawr. Teumirnae hawlar ma, aqdui aqjox-aer aer-eu la maqngeur nar khawf ni aqjeq-anr aermawf-eu la laer lawr. Ngar guiqlanq tiqpov sar ma arlawq, gar yaerbof gar baenae maqle ur mirnae lawr, guiqlanq tiqpov lof sarlar ma. Aqnymr keuvni nuinoeq-aer paw ma paw caev nar nyir noeq-eu สมาธิ laer maqbar jeq nya lawq. Uqsaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr hae, iqnan khawfni aryamq tiq yamq jav-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq ya ja-awr, yangaeq ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr gharduq gardanr tsoeq-awr nae dzawgeuf-awr nae, yawmuiq-aer zmq-ir nyani khawfni Aqda Miqyaer-or nawr cawba naeq siq hawr Aqda Miqyaer-or, yangaeq yatmr-eu yawqjeq navluf nawq-anr nae oe-eu dawq pyeuf mae laer ngamaf jan lof-aer Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, yangaeq yatmr-eu teu nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur nmr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq arlawq. Ok. Maqnar-euq gar maqghaqler nya jeq. Maqnar-euq gar maqghaqler nya. Aqyawf gar barjoeq arbar teu hmq taer haw taer khawfni siqlar mya lawr ngeur mya. Heu teu hmq nar beu saqtav laer nga lawr. Leur laer lawr, irma, ardanqbae-eu laer lawr. Nar heu nar beu final laer jeq nga-aer, ngeur mya. Ngeur jeq nga, สำเร็จ laer lawr. Ghaqler shaw maqngeur nar khawfni, caqnar-euq mya laer lawr maqngeur nar khawfni, or janrbaeq shaw, janrghaq shaw laer lawr teujeq jaq baenae. Aerkhawfni hawsher, heugar maqkeuv ler minav-aer haeq gar aqjeq nga teu uqyaer kawf yaer uq, aqjeq nga heu ฟ้าก็ผ่า nar, ฝนก็อ่อย น้ำก็มี yawkuq yawlaf-aer nga siq-awr lawq. Nar-aq sharnoeq hawsher, ardanqbae-eu gar nae gar, arsaq saq ir-eu heugar baenae lekeuv laer ngae tiqjawr arnavni shaq nga. Teumirnae hawlar ma, aqdui, nawq ngaq-eu daefzir lawnmr-aq maqdur ler ya de, maqdur ler ya. Aerkhawfni aqjeq durler nga nar, yamawr-eu jeq, yatanqpuq-eu jeq, yamawr mae laer aer-eu jeq, yawjeq majeq, ngar shaqyanq tanqpuq haw lof-aer, heugar baenae jawrluf-eu yawqghaq navluf khawfni shaqyanq tanqpuq haw taef nawq ngeur mae-aq, heu nar yawduq baw nga. Aerkhawfni shaqyanq khoer-aq aqjeq la? Yawjeq majeq ngaq-euq yawqjir, yawjeq majeq heugar baenae jawrluf-eu deuq, khoer jeq heu jeq, khoer beu, yawqha-euq shaqyanq-anr nae ir nga lawr. Aerkhawfni durler tiqjeq nar yawqghaq navluf shaqyanq jeq yamawr mae laer. Aerkhawfni khoergar khoertiv-anr baenae aqjox janr-anr nae aqjox-aer lerdav keuv ngaq laer, ghaq-awr sher ba keuvni, nawr, ok, ircaf ghae ma. Teumirnae hawlar ma. Aqdui hawlar ma. Yaq tir ngae nan, barjeq yaq-anr ngae, yaq-anr ngae lawr คุณครู deuq beu haeq laer narhaq mae lawr. Huiqlar nar jeq pyeuf mawf nya, aqli yaq-awq, aqbur yaq-awq laer narhaq mae lawr ngeur mae-aq. โตขึ้นมาหนูอยากเป็นอะไรคะ laer narhaq mae lawr. ส่วนใหญ่ก็ aqjeq laer nga nar, อาชีพในฝัน lawr, huiqlar nar nawr aqjeq janr mawf nya, aqjeq mr mawf nya, aqjeq pyeuf mawf nya laer narhaq nga คุณครู deuq lawr. Aerkhawfni zaqdeuq nar aqjeq laer tawf nga. Tiqghaq nav nar hawqnyoer janr tsawrhaq pyeuf mawf nya ler laer lawr, hawqnyoer janr nya mawf nya laer khawfni, yaq tiqghaq nav nar tuvlor ngaeq nga. Nar aqjeq nga, hawqnyoer janr tsawrhaq caer-awr, nar heu khawfni hawqnyoer janr nga nar, คุณหมอ mawq-awr khawf pyeuf mawf, nar พยาบาล khawf pyeuf mawf nya, maqngeur nar khawfni ทหาร ตำรวจ คุณครู laer lawr, yawmya jeq jav mya lawr aqyuif aqnyir deuq ngeur mya. Nar ngaq gharduq nar jeq, ngae ba nar ngaq baenae คุณหมอ pyeuf mawf nya. Barjeq lawr, โรงพยาบาล jawr nae aqcawq-anr baenae hawsav-eu teujeq jaq baenae lawr, heu nar beu ardanqbae jeq nyiq jeq tiqjeq nar ngaq baenae narlawq-anr pyeuf mawf nya, narlawq-anr nar sardaef lawr. Aqcawq ba TV jawr taq nae or dawqcar car mawf-awr lawr, yaqyaq tir ngae, yaqyaq tir ngae lawr. Nar khoer yamawr ngae tiqjawr yawqha nae pyeuf mawf-eu jeq-anr baenae yamawr ngae tiqjawr laqkhaq yawdur ma-aer caer nya-awr, ngeur mya laq. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, yawjeq majeq mawq-awr pyeuf ma laer ngae tiqjawr, aqyawfmaf arnavni yajawq-awr nae, sanqbof teu armyav pur gui jir-awr nae, armyav khof yajawq jir-awr nae, mawq-awr pyeuflar nya nga teu-awr. Tiqghaq nav nar yuf khawf maqya yuf, tiqghaq nav nar, or nuinoeq khawfni yageuf-eu lar laer ngeur baf khawfni jirjaer jawr nar, khoer-aq aerkeuv lef nar de, khoer-aq aerkeuv lef nar, siqsaq jir paw-euq, siqsaq jir paw-euq huiqlar manrlar-eu jeq-anr baenae aqdui mawrnya-eu lawq. Ngeur ma, mawq-awr maqaer, คุณครู maqaer, ทหาร maqaer, ต ตำรวจ maqaer tarhaq nae ตำรวจ arjaeq le-awr nae, arlawq, aqjeq le-awr nae aqyawfmaf nae parya jawr-ir, uqshawq yawnaf-aer turtur-aer saer, nar khawf ni aqjeq siq, tiqghaq janrlaeq nar khawf yawqghaq navluf วิดพื้น laer lawr-eu, nar-aq sharnoeq-awr sher, tarhaq-anr pyeuflar laer yawr yaeq yawhuiq huiq laer ghae-eu yaer laer mae-awr, yaer yawhuiq huiq laer ghae-eu pyeuf-ir nya nya-aq, armyav tiv baenae yapaq nga teu. Nar aqyawfmaf khawf ni ur laer ghawqdoer doer lar nya, heujeq maqpar janr mawf mya, heujeq maqpar janr-anr maqpar geuf mawf mya, maqpir laer lawr. Teulof ghae-eu paq, nar nuima khawf jawr, aryamq khawf jir, yawjeq majeq maqjawr jir nar jeq lawr ngeur mae-aq, aryamq khawf jir, ngeur baf khawf jir, nuima khawf jawr, yawqha yawqha khawf nuima paer laer yawmyaq jeq, aqyuif aqnyir deuq, yabi aqyawfmaf-euq การทดสอบ pyeuf nga. Aqyawfmaf-anr baenae lawqhaw-eu jeq maqngeur nar khawf ni, pyeuf-eu laer yawduq baw mya lawr. Nawr heugar le ur nar, yawduq baw ni heujeq yamawr mae. Nawr heugar le ur nar, yawduq baw ni sanqbof khawf ni terdmq laf laer yagui jir mae laer. Khoer-aq, yawduq baw-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar, khoer aqyawfmaf daq coer-awr nae, daq coer-awr nae, aryamq khoer dzeur ir-awr nae, yawmuiq-aer daefnya-awr nae, yawmuiq-aer janrdov laf-eu lof-aer, aqyawfmaf arsaq saqlar ngae-aq, คุณครู yapyeuf, คุณหมอ yapyeuf, tarhaq-anr yapyeuf. Nar, teulof pyeuf ngae tiqjawr aqyawfmaf nae noeqtaq-eu jeq-anr beu byanlar-euq mya lawr. Ngeur mae laf, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, narhaq irkhof-aq, yawqha-eu zaq jawr nar, yawqha zaq baenae nawr huiqlar nar jeq pyeuf mawf nya. Aqjeq ghae mawf nya, aqjeq geuf mawf nya, aqjeq aqjox ghae nya. Teulof narhaq khof-aq, heunar narhaq beu maqlaeq nga lawr. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq, haeq gar baenae aqjeq nga laer nar, ngar beu nawmaf baenae คุณหมอ maqbi haw nga-ir. Aerkhawf ni aqjeq nga laer nar lawr, aqyuif aqnyir deuq, ngaq-anr baenae dawq heudawq yawr duimaf yale nya. Aqjeq nga laer nar, miqdzaq nae maqpeuv, diqpuq nae maqkhov-euq gar taedov taq-euq caeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, shaqzanq maqdaq-eu gar gardanr tsoeq-eu tsawrhaq tiqghaq-iq maqpyeuf lar nya jeq, aqyuif aqnyir deuq. Dawq heudawq yawr duimaf-ir muiq-eu dawq tiqdawq pyeuf mya. Ngar heudawq aqgeu ngae gaq ngaq laer nar lawr, aqyuif aqnyir deuq. Heugar yaerbof jawrle-awr nae, aqda saqlaq lor ha, gar maeqlar-eu ha lawr, ngaeqdov le gar, aqjeq diqpuq nae yadi aqjeq ngeur khawf ngeur nya teu laer ngar khoerngae baq maqsiq nya beu micaer-aq tov taef-a laer maqmawr haw-aq nga. Aqma dir aer ma maqmawr haw-aq. Nar heugar oe-awr nae tov lof yagaq nya. Haer ngar kar nar, aqnymr-aq technology lafmur jav mirnae lawr laer sheur haq nar, tov lof ghae-a laf teu laer lawr. Teujeq dzaq baenae lawr. Aermawf-eu jeq-aq, aqyuif aqnyir deuq, heugar baenae micaer nae ciqcaev taq mya, micaer caeqma yawmuiq muiq-aer bidov lar-awr nae, yawtav bitav mawf nar beu yawmuiq-aer siq nga lawr ngeur mae-aq. Aerkhawf micaer yawmuiq muiq laer yawdzar dzar laer bidov lar nar beu yawmuiq-aer taev nga lawr ngeur mae-aq. Khoerlof-aer durni, aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu ngaq-eu daefzir khawfni khoerlof-aer yabi taev nga laer aer nga. Aerlaer taev maqngeur lawr. Aermawf-eu jeq-aq, guiqlanq saflar paw yabi taev nga. Taev, ตีให้คม ตีให้แหลม laer lawr, เพื่อที่จะไปใช้งานได้ดี Aermawf-eu jeq-aq, diq diq-awr nae, diqcae ghae, diqtav ghae laer lawr. Aqjeq mirnae nar, geuf-ir ngae tiqjawr, smrkaw maqya kaw maqngeur nar khawfni, geuf-ir ngae tiqjawr maqtav ni maqya ghae-eu lawr. Hawlar ma, aqyuif aqnyir deuq, haeq gar nar, gar baenae yaerbof ardeuv Lormav deuvma 5 deuv yaq 4 lafkhoer, daqcoer or coer-eu baqdanae jancoer ghoecoer lar-eu mae. Jancoer ghoecoer lar-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae jeq, aqyuif aqnyir deuq. Nar, uqshoe aer lawr, bi taev, taev cae ghae, taev, yawmuiq-aer taedov laf ngae tiqjawr, khoer-aq siqlar mya lawr. Or laer, arnavni kamq taq-awr nae, arnavni kamq taq-awr nae muiqlar taq-euq micaer maqsiq nga laer lawr. Aqyawf ngaeq nya lawr, nawr-aq narmya narmya laer ngaeq-eu paq lawr, micaer heu khanr khawf ni lawr ngar mae-aq. Aerkhawf ni, micaer-aq micaer-a, aerkhawf ni aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq parlar ma laer aer ngae tiqjawr, aqca paw bi taev, aqma paw bi taev, uqduq paw bi taev, aqkuir paw bi taev, yabi taev nga. Taev laer aer-eu khoer beu saqyanq yabi, saqyanq mawrle gar aer-eu jeq pyeuf nga. Saqyanq mawrle gar aer-eu jeq pyeuf nga. Nar, saqyanq heujeq mawrle-eu baqdanae awr ngaq daefzir lafkhoer maqpar daef coer mya le, maqpar jawr maqle laer maqgeuf nya tov maqngeur-a. Aerkhawf ni ngaeq-aer saqyanq ngaeq-aer urlar nar-aq, tiqghaq navnav laer noeq-eu paq-eu, aqjeq mirnae ngaq jawrmyanr saqyanq jav siq-aq teu laer lawr. Aerkhawf ni aermawf jeq-aq, heugar baenae aer-eu lof-aer saqyanq khoer-aq, aqjeq nga laer nar-aq, aqdui-anr baenae lavtav naeq-eu, aqdui-anr baenae lavcae naeq-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae aqdui par hawlar ma. Maqnar-euq gar-aq, maqghaq ler nya laer aer-eu heugar nae, tiv, arlawq, ngar bu nawmaf-anr bi hawni aqjox dzeur-a siq deuq. Tiv, aqjeq nga laer nar, ghaqler-euq tsawrhaq jeq, ghaqler-euq tsawrhaq deuq aqjox ghae-awr nae ghaqler-euq la? Ngeur nar khawf ni aqjox ghae-eu la? Myaqmyaq nya-aq, ngar khawf ni Jarlif ardeuv-awr nae yurlaf-awr nae barjeq taef ma. Ghaqler-euq tsawrhaq deuq-aq jeq, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq lurpir jeq ghae maqsiq ngar computer lawr. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvyaq 57 lafkhoer aqjeq laer taq nga laer nar, aerkhawf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awq. Aqdui-anr bi ghaqler naeqlaf-euq Miqyaer-anr jaceuq khar-eu jeq, aqyuif aqnyir deuq. Aqdui yawduq bawni Sanqpaq Miqyaer-aq ghaqler-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui yawduq bawni siqnya nga deuq ngeur ma. Nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf Sanqpaq pyeuf-awr nae aqdui ghoeduq pyeuf-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae laer aqdui yawduq bawni siqnya nga. Smr jeq tiqjeq nar beu, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ghoe ngae tiqjawr, aqdui nae maqghaqler-eu jeq-anr baenae aqdui ghaqler-eu yawduq baw nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Jarlif ardeuv heudeuq khawfni yawduq maqmuiq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-a. Aqjeq laer nga, aerkhawf jeq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awq jeq, aqyuif aqnyir deuq. Myaqmyaq nya-aq aqdui garkawv javlar nar beu, laer maqpar noeq mya lawr ngeur mir-aq. Aqgeu deuq jawr maqsiq-aq, saqyawq-anr hmq baenae taer dawqpae taq-awr nae, saqyawq-anr hmq baenae taer ciqhuiq ciqmanr gar dur-eu lawq. Dur maqngeur ngeur mae. Nar ngaq-anr taer jeq saqyawq keuvle-a ler teu laer lawq. Yawmyaq ghaq tov lor jawr nga. Aerkhawf ni Jarlif ardeuv heudeuq byacaevni aertaq-euq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awq jeq, aqyuif aqnyir deuq. Nar aqdui lawr, aqyawf-anr baenae jaceuq-eu geur mae laer aer-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq ghaqler-eu, ghaqler naeqlaf-euq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer mirnae, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf ghaqler-eu lof-aer aqdui aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, aqdui khawf ghaqler-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq ma laq? Arlawq, ok. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ghoe-awr nae nuima, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae bifnaeq-awr nae aqyawf-anr baenae ciqhuiq ciqmanr nae aqyawf jaceuq ngae tiqjawr, aqdui khawfni aqdui maqghaqler-eu jeq baenae ghaqler nyalar-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq. Teumirnae, myaqmyaq nya-aq gardzaq garkawv javlar nar beu aqdui beu maqpar noeqkeuv mya lawr, tiqghaq navnav jeq maqpar noeq-eu paq lawr. Ngeur ma, gardzaq garkawv-anr hmq tae uqduq baenae laer bijav taq nae lawr. Uqduq gar baenae aqjeq lawr kur-a. Yawjeq majeq heugar noeq nar beu, shaqyanq nar beu, heugar baenae laer bafdav taq nae lawr. Gar baenae bafdav taq nae, ngaq teumirnae heulof bipyeuf laer, heulof-aer noeqnoeq lawr. Aerkhawf ni, paqmar tirni Miqyaer aqdui nae jawr-euq lof-aer, aqdui Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awr nae, aqyawf-anr baenae ghoe-awr nae, nuima bifnaeq-awr nae, aqyawf-anr baenae ghoe-eu lafkhoer aqdui aqyawf ghaqler-eu lof-aer aqdui khawfni ghaqler-eu jeq ya taef-a laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawq. Dawqcawq puq ma de jeq lawq. Ircaf ghae ma. Arlawq, nyiq deuv tiqdeuv nar jeq nga laer nar, Lormav deuvma 8 deuvyaq 37 jeq. Aerkhawf jeq, aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr, heudeuq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer ghaqler jir-eu mae jeq. Aermawf-eu jeq aqyawfnyir tov, heukhawf ni laftav deuv lof durler mya lawr. Aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ngaq-anr gaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr gaq mae. Teumirnae, heugar heudeuq aertaq, aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr jeq. Aermawf-eu jeq Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awq laer, Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf mya lawr. Jarlif ardeuv deuv nar beu nar, aqdui khoerjeq-anr baenae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ghoe ngae tiqjawr, heudeuq dawqtawvluf yawmuiq-aer ghaqler jir-eu mae jeq, bi ghaqler-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga aqyawfnyir tov. Teumirnae, tiqghaq navnav-awr laer, barjeq maqsiq lar-eu khawf jawr taef-a. Aqjeq mirnae nar, nuima maqmuiq-eu maqngeur nar khawf ni nuima maqshar-eu aryamq baenae jawr ngae tiqjawr, yawqha beu laer maqnoeq shawr nya maqngeur nar khawf ni, laer nuinoeq laer maqpan mya lawr ngeur mae-aq, ngar khawf tov ghae mae. Nuinoeq maqpan ni khoerjeq heujeq noeq-eu baqdanae khawf ni ngaer-eu lawr. Paqma tir aqdui nae jawr-eu ghaq aqsurghaq la laer, khoerghaq ngaer-eu lawr. Yawmyaq pov, uqshoe aer-eu lof-aer yawmyaq pov shaqyanq jeq keuvle nar beu shaqyanq jeq-anr baenae dawqpae taq-eu baqdanae, aqdui nae-aer jawr nae aqdui-anr baenae ghaq bifnaeq laf-awr nae, aqdui-anr baenae cawba naeqlaf-eu ghaq dawqpae pae laer jawr-eu lawr khawf ni aqdui maqmawr nya nga. Aqjeq mirnae aqdui shaqyanq jeq-anr baenae ciqhuiq-awr nae shaqyanq jeq baenae hawtsov taq-eu baqdanae lawr, hawtsov taq-eu baqdanae. Teumirnae Jarlif ardeuv deuv nar beu, heugar heu nyiq deuv, heugar heu nyiq deuv guilaf-eu heu nyiq deuv nar beu, aqjeq laer nga nar, Yeqsur Kali-anr baenae ghoe-awq. Nawq-anr gaq-eu ghaq-anr baenae ghoe-awq laer nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe nar-aq, hae, shaqyanq aqjeq keuvle-awr nae aqjeq yamawr-eu lawr khawf ni, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bi ghaqler-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Ircaf ghae ma. Panmaeq deuvma 2 deuvyaq 11 aqjeq laer nga laer nar, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq jeq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maqlav nar nya jeq. Aermawf-eu jeq nar, yawmuiq paq narhaq de Jarlif ardeuv deuv. Naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, aqsurghaq maqkaq naqbawr tsof-awr nae barjeq lawr gaqnya nar laer aermawf-eu jeq pyeuf nga nae gaqnya nar, muiq-eu saflar nae, muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr baenae aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq nar beu, nawr aqcawq-anr barjeq, yawjeq majeq aqcawq-anr sanqtiq maqtiq ni yawdaef daef-awq maqngeur nar khawf ni, Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq jan jeq ya zif-eu mae, zif-eu nar beu zifdan ni ghae-awr maqpov maqpar larni ya zif-eu mae. Nar beu gar heu nar, toeqmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf nga. Nawr ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-awr nae Miqyaer-euq gar mr-awr nae Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni jawr law nar, nawq-eu ngaq-eu saflar arsaq saqlar ngae, aqjeq heugar baenae arsaq saqlar ngae, shir-eu jeq-anr, shir-eu jeq lawr, shir-eu jeq, shir-eu jeq khawfni lawr maq lavnar lar nya laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aermawf-eu jeq nar, nawr ngar kakhof-eu jeq zadzeur-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, shir-eu jeq-anr, shir-eu jeq nae lawr jan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-eu kuir maqbi narlar, maqbi, aqjox ngae, aqjox yapaq, kakhof-eu jeq zadzeur-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae tiqjawr shir-eu jeq nae aqdui dzeur-ir ma laer aermawf jeq-aq, yawjeq majeq, mawrdo shir-euq-aer nga nae, aerkhawfni guiqlanq saflar paw nyiq jeq, nyiq jeq-a, mawrdo shir-eu hawr nae guiqlanq saflar paw shir-euq arlawq. Aerkhawfni aqdui-aq, kakhof-eu jeq yadzeur-awr nae nawr Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-anr paqma dir jan ma, Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur-euq ma laer nuijan zifdan ni ghae nar, nawr shir-eu jeq nae buq-ir-euq mae laer heulof-aer aertaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae aqyaer yawduir ma-aer huiq-aq, ghaqler dzeur-euq ma, ghaqler dzeur-eu tsawrhaq deuq nar, heu baqdanae ghaqler-euq nga laer mawrlar nga. Aqjeq, carcaev laer aqgeu deuq nae mawrlar nga laer nar lawr, byacaevni aqgeu deuq nae mawrlar nga laer nar, ghaqler haw-awr nae ghaqler dzeur-eu tsawrhaq deuq nar, laqlaq nar, nawr ngar Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur baenae ciqhuiq-awr, Sanqpaq Yeqsur baenae ciqhuiq ciqmanr nae aqyawf-anr baenae jaceuq-eu baqdanae mawrlar nya arlawq. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer aqdui tiqpov navnav beu maqnoeq maqdur kaq-anr khawfni yawmyaq jeq laeqlar tsaqlar-eu jav mya lawq, ngeur mya laq. Aerkhawfni khoerjeq-anr baenae dawqpae maqtaq ni, dawqpae maqtaq ni, Miqyaer nae-aer nan-anr nae yawshuif shuif laer lawr, yawshuif shuif laer mawrjoer ler-eu Miqyaer-aq, ngar heulof ghae nga, heulof ghae nga, nawr heulof ghae nga, heulof ghae nga laer maqhaw-a de. Maqhaw-a. Aerkhawfni, nawq-euq nuima lafkhoer shawrjaev ni Miqyaer jawrgar pannaeq-awr nae, Miqyaer-anr baenae hageuf-awr nae, daefzir lafkhoer bi urlar-awr nae, Miqyaer nawq-euq daefzir baenae gar bi mr-a laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Teumirnae heugar mawrlar mya lawq. Aerkeuvle nar ghaqler-eu tsawrhaq deuq nar beu aqyawfmaf ghaqler-eu maqngeur, maqghaqler minav-aer-aq, aqyawfmaf shaqyanq jeq ngar khawfni ghaqler jir ma laer aer-eu jeq pyeuf maqngeur de. Ngar jaq-or yawmyaq jeq guirdeuv yadeuv-a siq. Yawmyaq jeq guirdeuv yadeuv-a siq. Nawr ngar yawmyaq jeq guirdeuv yadeuv-a siq, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, iqnan heukawv lafkhoer nawr ghaqler dzeur-eu nar, heukawv lafkhoer dzeurlaf ngae-aq, nawr 10 pov khawfni yadeuv haw-eu paq. Ngeur mae-aq, 20 pov khawfni yadeuv-euq paq. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae-aq, noeqpov noeqpar lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe ngae tiqjawr, iqnan garkawv khoerkawv-anr nae ghaqler dzeur-euq mae, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, ngaq-anr baenae yawqha yawqha ngaeqkeuv lef nar arlawq, sarkir yakamq nar aergeuf ma. Aqjeq nga laer nar, ngar dzeurlaf ngae, yawqjir garkawv nae lawr, yawqha aqda yawqha aqma maqngeur nar khawfni, heulof ghae-eu garkawv nae guirdeuv, oeqkhof keuvni deuvlaf nar, iqnan keuvni deuv nmq ma nar deuv nmq ma siq dae, aqyuif aqnyir deuq. Ghaqler jir ma laer aer-eu jeq pyeuf maqngeur. Aerkhawfni, khoerngae ba, khoer oeqkhof hawkhof-iq ngae tiqjawr, ngar beu khoerngae teunav nar ghae-a laq? Maqngeur nar khawfni khoerngae ngar nuima teunav nar ghae-a laq? Teunav nar cawv-a laq? Teunav nar nuinyir nyir-a laq laer hawkhof ghae ngae tiqjawr mawrlar mya lawr. Aerkhawfni iqnan heugar baenae hawlar ngae tiqjawr, ngar Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf taf nar, daefzir heu, heupaw gar nae heupaw laer pyeuflar-euq lawr. Ngar ngaeqpeuq ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, ngar Sanqpaq Yeqsur baenae ngaq-euq daefzir, ngaq-euq mawrdo-anr nae ngaq daefzir lafkhoer bi urlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr baenae ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Ngaq-anr baenae ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Nar ngar heu tiv-anr baenae yajawr lar mae laer khawfni maqnoeq-a. Ngaeqkeuv nar khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq heu, Sanqpaq Yeqsur nae muiqnaeq laf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq heu tiqpawf-aer maqgui jircoer nya. Iqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq tavtav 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 lar ngaeq nya ma. Nawq-euq daefzir lawr nae, nawr garkawv heukawv-anr nae ghaqler dzeur-euq ma laer siqduq nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq. Sanqpaq Yeqsur mirnae jaceuq-awq. Aqjeq mirnae, yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae deuv lawnmr-aq maqdeuv ghaq nya. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe-awr nae deuv ngae tiqjawr bi ghaqler naeqlaf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur mirnae jaceuq-awq. Arlawq, ok. Ircaf ghae ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur mirnae ghoe-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Ok, ircaf ghae ma. Aqjeq nga laer nar, ghaqler-euq tsawrhaq khawf shaqzanq yadaq mae. Ngar sheuq aer maqlawr. Ghaqler dzeur maq laer nuima sarsar jawr nar, arsaq saqlar ngae-aq, gaqkaq le mae. Nawr arnavni gor-awr nae, arnavni huiqlar-awr nae, arnavni muiqlar-awr nae, arnavni gorma laer aer-eu lawrkhawf ni, nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr beu jaceuq nga lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr baenae yawjeq majeq shaqzanq ngae Miqyaer-anr siqnya nga. Miqyaer-anr bae tanqshar nga. Aerkhawf ni, shaqzanq maqpar jav nya-a. Awr, Miqyaer maqpar noeqkeuv, maqpar noeqkeuv, maqpar ngaeqkeuv. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawmyaq gar, yawmyaq tsanr, heulof jav. Nar, ngar yawqha yawqha aer-awr nae, yawqha yawqha sharsawr nae aer-eu jeq pyeuf-eu ma de, aqyuif aqnyir deuq. Ngar khawf ni tiqpov navnav heulof ghae lar mae. Nar, or-e laer aqjeq mirnae tsawrhaqzaq, aqjeq mirnae nuinoeq heulof jav nya teu maqngeur nar khawf ni maqnoeq mirnae-a laf laer lawr. Yawmyaq jeq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghaqler dzeur-eu tsawrhaq khawf ni yadeuv mae. Ghaqler dzeur-eu tsawrhaq khawf ni aqyawfmaf daefzir lafkhoer shaqzanq dzaeq keuvle mae. Nar ghaqler dzeur maq laer nae สบาย สบาย jawr nae, tiqjeq maqngeur-a, tiqjeq maqngeur-a laer aer aer jawr law nar khawf ni, haer paqma dir keuvlar ngae-aq maqpar bafcoer ni pyeuflar nar-aq, coq ir-eu. Arlawq, teumirnae aqdui hawlar ma. Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 33 aqjeq laer nga nar, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-euq garkawv heudeuq aernaeq-eu ma jeq. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a jeq. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma jeq. Jarlif ardeuv deuv yawdur mae car nya-awq. Aqjeq nga laer nar, byacaevni aertaq mya lawq. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq-euq taef-a laer aertaq mya. Tov nar, shaqzanq maqmawr-eu tiq ghaq maqpar jawr mya arlawq. Yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq lof-aer nar, yaerbof-aq, taqma dir ghae-eu jeq pyeuf-awr pyeuflar-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu lof-aer lawr. Teumirnae, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, shaqzanq-eu jeq yadaq taef-a laer ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir lafkhoer ngaq daefzir lafkhoer yapyeuf lar-eu jeq pyeuf-eu nga yaqnyir deuq. Shaqzanq teu lawr, aqduimaf daefzir lafkhoer yapyeuf lar-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar-aq aqsurghaq-euq daefzir lafkhoer shaqzanq jeq maqkeuvle haw-aq nga narhaq sher. Aqbarjeq aqsurghaq-euq daefzir lafkhoer shaqzanq, aqsurghaq-euq daefzir lafkhoer shaqzanq maqdaq haw laer jawr ma. Maqjawr yar ngeur mae laq. Teumirnae, heugar yaerbof heudeuq aertaq-euq lof-aer, Heugar yaerbof heudeuq aertaq-euq lof-aer, shaqzanq yadaq mae laer yadaq taef-a laer aertaq-euq lof-aer, yapyeuf lar-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni, pyeuflar ngae tiqjawr, nuima zifdan ni laqkhaq caer-awq laer aer nga. Nar-aq shaqzanq keuvle ngae tiqjawr-aq aqsur-aq laqkhaq caer nya nar ngeur mae-aq. Barjeq yawjeq majeq shaqzanq arlawr jadov maqdav ghae le-euq gar ha laer uir khoerjeq aer maqngeur ya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni aermawf-eu jeq-aq, nuima zifdan ni povpov lavlav-aer maqghae-awr, laqkhaq caer-awq laer aer-eu beu, nuisar of-awq. Aqjeq mirnae yapyeuf lar-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, nawq ngaq daefzir lafkhoer yapyeuf lar mae. Nar, ngar tiqjeq barjeq, ngar tiqjeq lawr yawjeq majeq, garkawv tiqjeq paq pyeuflar nar, gardzaq garkawv khoer baenae ครู nya laer haw-aer le, ครู nar beu maeq-eu ghaq laer, saqlaqma maeq-eu ghaq, โรงเรียน baenae maeq-eu ghaq lawr, saqlaqma arlawq, heulof haw nya ngaq baenae lawr. Shaqzanq keuvle nar lawr, saqlaqma lof-aer haw nya ngaq baenae, shaqzanq baenae lawr. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf aqduimaf baenae maeqnmq nga teu. Nawr gardzaq garkawv heulof-aer pyeuflar nar, yawqpov yawq pyeuflar nar heulof-aer daq de laer lawr, heulof-aer janr de laer maeqnaeq nmq gar dur nya ngaq baenae lawr, ngaq gharduq nar lawr. Aerkhawf ni tiqghaq navnav bo maqdur mya lawr. Aerkhawf ngaq gharduq nar, barjeq shaqzanq keuvle ngae, ur, ngaq-euq kurlar mya laer lawr, teulof-aer lawr. Aerkhawf ni yawjawr navluf laer maqngeur ya lawr. Aerkhawf ni gar baenae yaerbof Jarlif ardeuv heudeuv aertaq lof-aer, nuima zifdan ni arlawq, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nar, ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu nga. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq, aqyawf mirtsaq-anr ghaqler maqjeq. Mirtsaq-anr ghaqler lof-aer, nawr khawfni, yawjeq majeq aqduimaf khawfni Sanqpaq Yeqsur baenae cantae ngae tiqjawr, shaqzanq keuvle khawfni nuima zifdan ni laqkhaq caer-awq laer, aqjeq mirnae aernar, aqyawf khawfni ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu ma laer, aqyawf khawfni ghaqler-eu ghaq pyeuf ma laer lof-aer, aqdui Sanqpaq Yeqsur cantae nga, aqdui khawf ghaqler-eu ghaq pyeuflar ma de laer lawr. Teujeq dzaq baenae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, gardzaq garkawv-anr baenae maqcaev dzeur nya. Gardzaq garkawv caev dzeur nya laer tiqgar-iq maqjav jeq. Teumirnae, arlawq, yapyeuf lar mae laer siqnya lof-aer, pyeuflar ngae tiqjawr ngar aqjox janr paq nga. Pyeuflar-awr nae ngar aqjox ya janr paq nga teu laer lawr. Heulof-aer aqdui yajawr geuflar nga lawr. Ok, ircaq ghae ma. Nar jeq nga nar, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 7 lafkhoer jeq laer aertaq nga nar, miqdzaq nae tsermr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan jeq yawmar nga laer Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a jeq. Aermawf-eu jeq nar-aq, miqdzaq nae tsermr haw-euq khawf jeq, cawv-ir nya-eu shuir, aermawf-eu jeq-aq, shuir nar-aq, yawmyaq jeq kanrtawv paqlaq-awr nae, shuir lafbaeq maqaer, shuir lanrdan maqaer, yawjeq navluf heubeu yawmyaq kanrtawv paqlaq mya lawr, yawmyaq jeq yabi janr-eu mya lawr. Navmaqtser jeq, shuir navmaqtser aermawf jeq-aq, poeq-eu nawq-eu ngaq-eu jan jeq yawmar nga laer, arlawq, yawmar nga laer Yeqsur Kali byacaevni yamawr ngae nan, aermawf jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkhav le ngae tiqjawr, aqdui Sanqpaq Yeqsur yamawr ngae, aqdui-euq jan jeq khoer zifdan ni jav nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq jan jeq-anr baenae yawmar nga laer, paqma dir aqyawf-anr jan-awr nae, aqyawf-anr taef uqduq tanq-awr nae, aqyawf-euq aqyawf-anr taef, aqyawf-euq garma-anr cantae nga laer ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr mirnae yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf jeq, taqhuiq taqmanr naeqlaf-eu mae laer nga. Nar ngar haeq laer dzeurlaf ngae, nawq-eu ngaq-euq shuir uqkhov jav laer teulof aer-a. Shuir uqkhov khoer-aq, kakhof-eu shuir uqkhov khawfni ngeur nar, nawr, aqja, yawmyaq jeq lawr laer aqduimaf laqghaq lar nar beu tov tiqjeq jav mya lawr, เป็นขั้นเป็นตอน laer-eu shuir uqkhov hmq nar beu ardanqbae ghaq, naqba tiq ghaq, naqba nyiq ghaq, naqba smr ghaq laer jav mya lawr. Khoerlof-aer jav nga. Nar, aqsur ghaq nar, naqba tiq maqgeuf mawf-eu ngeur mae-aq. Aqsur ghaq naqba smr, naqba oeq, naqba ngaq, naqba khof laer geuf mawf-eu, tiqghaq maqgeuf mawf-a. Teumirnae, aerkhawfni, ngar aermawf jaq-eu gar barjeq mqtav mirkhanq ler dav ngae-aq laer cae-ir maqngeur, tov lof maqngeur de. Ngar aermawf jaq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer paqmar tir Sanqpaq Yeqsur nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bijawr lar-awr nae, kakhof-eu jeq ya dzeur-euq ma laer aernar, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer kakhof-eu shuir uqkhov za-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf nga. Nar taqhuiq taqmanr naeq-eu laer nar beu, daefzir li-eu maqbaw ni daef-eu taef khawfni, arnavni nga teu-awr, maqshir, mqtav mirkhanq-anr baenae yajawr ngae tiqjawr, aqjeq laer, shir-eu jeq khawf maqjav, jaq-eu jeq khawf maqjav, ngeur-eu jeq khawf maqjav, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, aqlaf bardir baqdae dawqcar car car arlawr, Miqyaer jawr heugar jawr, yawmyaq jeq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae hawsher arnavni jawrmuiq paf-aer nga-awr nar, shuir nae taev dzanr taq laer bar aer-a siqnar, hawq-eu barjeq lawr, barjeq garma can khawfni, teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer paqmar tir ni Miqyaer nuima lafkhoer bijawr ir-awq. Sanqpaq Yeqsur mirnae hageuf-awq. Yawshawr saflar nae gar bimr-awq. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae arlawq teu yawmyaq jeq, uqshoe ghawqkawr nar aqjeq laer, ghaqler-eu tsawrhaq khawf shaqzanq yadaq-eu mae laer aer-eu lof-aer, arlawq, barjeq maqghaqler-eu tsawrhaq taef maqngeur-eu, ghaqler deuq khawfni yadaq mae maqgaq-euq gar baenae aertaq mya lawq. Teumirnae nuinyir nyir nyir maqjawr, or-aer aqjeq mirnae ngaq-anr taef gardzaq garkawv dovle keuvle-a ler teu laer nuinyir nyir nyir maqjawr-aer aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, aqjox janr nae, aqjox janr nae gardzaq garkawv hmq baenae ghaqler-awr nae, gardzaq garkawv hmq nae dovle nya paq nga laer nar, beu Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awq laer heulof-aer aer jeq pyeuf mya lawq. Ircaf ghae ma lawq. Ghaqler-euq tsawrhaq shaqzanq-anr maqngeur-eu arpyar-anr hawtsov taq-euq mae jeq. Arpyar-anr hawtsov taq-euq mae laer aer mya lawq. Nar, arpyar ngaeqkeuv nar beu, nawq-eu ngaq-eu arpyar maqdur ler mya lawr ngeur mya. Nar, ngar khawfni, jeq majeq, barjeq, aqjeq nga laer nar, yawqha arpyar jav lof-aer ngar teu nyiq khof dzeur-ir nar, khoerjeq heujeq dzeur-ir, heu oeq khof dzeur-ir nar, ngar heulof dzeur-ir, ngar heu pyeuf-ir, ngar heu janr pyeuf-ir laer, yawmyaq jeq jav mya lawq, arpyar ngaeqkeuv le nar lawq. Aerkhawfni heu nar beu aqjeq nga laer nar, arpyar ngaeqkeuv le nar, Heqbyaer deuvma 12 deuvyaq 2 lafkhoer jeq laer taq nga nar, caevghae luf ngae jeq, Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan jeq-anr, aqdui jan jeq-eu ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu mae jeq, Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq-euq baqdanae, daq ga-eu jeq-anr maqshar noeq ni lafyaq-anr daq-eu mae jeq. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq armar paw nuirluf-eu mae jeq. Arpyar hawtsov taq-awq laer ngae tiqjawr heu nar beu, guiqlanq saflar paw baenae tafler mya lawq. Nawr ngar aqjeq yajanr nae aqgeu kanr ya can aqjox ya janr lawr khawf ni, gar taq lof-aer yaerbof ardeuv heudeuv aertaq lof-aer, Yeqsur-anr hawtsov taq-awq jeq. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui jan jeq, jan ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awr, arsaq saq-eu ghaq khawf Sanqpaq Yeqsur mae laer aer-eu jeq pyeuf nga. Ngaeq nar hae, barjeq cavmr turtur lar nya-ar lawq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur nae jan danqbae-euq lof-aer, arsaq saq-eu ghaq khawf aqyawf mae laer aer-eu jeq pyeuf nga. Ngar heu ngaeq ngae jawr ngae bar heujeq baenae noeqmawr-ar nya. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq nae lawq-anr baenae jawr ngae lawr. Awr jaqlaer teu nar baw khawf ni Sanqpaq Yeqsur beu sanrsuq ni laer jawrtaf nae yufkav luf mae lawr. Nar aqyawf Sanqpaq Yeqsur nar beu jan lafkhoer, aerkhawf ni jaqlaer zaqlanr deuq nar beu or laer kafghaq kafghaq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr laer aqjeq mirnae nar tov laer ur yawmyaq jeq kafghaq maeq lawr. Barjeq ircuf laer ur gar khawf guv-or, jaqlaer bawdzae lar gar khawf guv laer nuima, nuima maqnir nga lawr bae. Barjeq lawr maqjan taeq coer maq heulof ghae-euq lawq nar, ghoe-a khanqlanr-eu ghoer-eu jeq heu jeq ghae jir nga nar. Nar aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf jan lafkhoer, aqjeq mirnae khanqlanr shae-aer yawmyaq jeq aernaeq mae-a lawq. Nar aerkeuvle nar, paqmar tir Sanqpaq Yeqsur-aq sanqpaq mae laer siqduq-anr nae, yawmuiq paer jawrluf nmr khawf ni jan lafkhoer jawrlar khawf ni ngaq nae noeq-aq, aqjox janr nae khawf ni jaqlaer laer ma khoer-aq tsof-ir taf. Khoerlof durni nawq-eu ngaq daefzir khawf ni jaqlaer laer ma pmr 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 laer bawlar ngae tiqjawr, aqjeq-anr maeq ter haw le. Heugar baenae aertaq lof aqjeq maeq ter haw le. Dzeurlaf, dzeurlaf ngae ngar khawf ni, aqlaeq nar, dzeurlaf ngae ngar khawf ni shaqyawf-anr baenae haw maqle lawr. Aerkhawf ni gar nae taf nar beu, ngaq paer haw ngar nae laer lawr. Tov maqngeur. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae, aqdui shaqyawf-anr baenae haw lof khawf ni tiqjeq maqngeur ya. Maeqhu paw le dav ngae, arpyar heulof jav de. Yawjeq majeq, shaqzanq keuvle-eu baqdanae ngar Miqyaer-euq gar maqpar mr ma laer aerlaw nar khawf ni khoernar beu, nae saqdaq gar mr laer siqlar-awq. Nar shaqzanq keuvle-eu baqdanae ngar heujeq maqpar janr, jeq maqpar janr, ngar tseurlaf ngae yawduq ma pyeuf coer lawq. Heujeq maqpar janr, jeq maqpar janr ma laer lawr. Caevbyov laer laejae-eu lawr. Aerkhawf caevbyov khawf ni garcaq garkawv maqshawq nya nga teu. Ghaenya-eu tiqjeq, aqjeq nga laer nar, jan-anr nae kuirtof ciqdov-awq. Aqjeq mirnae, maeqhu paw yawjeq majeq, Miqyaer ngaq-anr baenae, yawjeq majeq Miqyaer ngaq-anr baenae law mirkhanq ir-awr nae, missionary pyeuf ir-awr maqngeur nar khawf ni, ma mirkhanq ir-awr nae missionary pyeuf ir-awq laer lawr. Missionary pyeuf ir-awq laer, tov lof aernaeq nar, ngar irpaq nga laq, irpaq nga laq nar, khoerngae yaq-anr baenae noeqcaev paq nga, maqnoeqcaev paq nga laer, maqnoeqcaev paq nga laq laer, laer ghae ngae tiqjawr, shaqzanq jeq or pmq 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 pmq-anr ngaq daefzir lafkhoer pyeuflaf ngae tiqjawr, or, ngaq paer ir ma ler ngaq jeq keuvle taf. Tov lof ghae nar beu, aqdui beu, ngar beu, shaqzanq-anr baenae haw-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr baenae biftaq-eu jeq-anr baenae, khaertaq-eu jeq-anr baenae, ngar maqhaw ni jawr ngae tiqjawr, heu nar beu yawduq baw ni, yawqha nuima-anr khawf maqghaqler, maqghaqler nga laer siqlar-eu lawr. Nar ngar Sanqpaq Yeqsur baenae maqghoe nga laer siqlar-eu lawr. Aerkhawf ni, aqjeq keuvle terle khawf ni, nawq nae khaer-eu lof-aer ngar mr ma laer ngae tiqjawr, nuima zifdan ni jan jeq zif-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awr nae, aqyawf-anr baenae jan lafkhoer mr ngae tiqjawr, pyeufler nya taef nawq. Aqmeq. Arlawq, teumirnae yawmyaq pov, tov lof nmr nmr ngar khawf maqgaq haw-a siq de, missionary pyeuflar ngar maqgaq haw-a. Aerkhawf ni, Miqyaer gar mr-awq, Miqyaer gar mr-eu heulof mae, heulof mae laer heulof-aer ngaeqnaeq laf-eu jeq jav-eu mae arlawq. Ircaf ghae ma. Aqjeq nga laer nar, Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 2 nar aqjeq nga nar, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or jeq, tser mr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caer duidui-awq jeq. Uqshoe aer-eu lof-aer laqkhaq caer duidui jeq. Laqkhaq caer mr-a, ngoerngoer-aer laqkhaq ya caer ngar-awq ngar mae-aq. Barjeq laqkhaq caer duidui-awq nar beu, nuima sar nuima, คือ khoerngae yaq-anr beu maq tiqjeq maqdzeur nya nga lawr. Aerkhawf ni aqjeq nga aernar, khoerngae yaq-anr lafkhoer maqmr laeq ni, yawjeq majeq, nuima paer nuima nar nuima baw nar beu, nuinyir nyir nar beu, aqdui maqmr paq-aer ghae jeq khawf mrlar. Nar khawf ni aqjeq, mr paq-aer ghae jeq khawf maqmr laer khawf ni tov lof pyeuf-ir nya mya lawr. Teumirnae khoerngae yaq-anr baenae yawmuiq-aer Miqyaer nae aryamq zmq-eu lafkhoer yawmuiq-aer yajawr nya nga lawr. Aqjeq nar khoerpaw maqpaw maqbi caevni maqmr laeq ni laer yanr-awq laer heulof-aer aer jeq pyeuf nga lawr. Shaqzanq keuvle ngae lawr ngar mae-aq. Teumirnae aqdui barjeq aqlaeq nar maqyanr nar mrlaeq ir-eu khawf ni เปอร์เซ็นต์ khoer jav tsaev-eu nga. Nar aqdui mrlaeq shaw nar, aqdui khawf ni yawqha yawqha iqbax par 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 aqjeq kof tar bae, barjeq dawv ur, yawqha daefzir lafkhoer par dawv ur laeq-awq lawr. Nar-eu gar nae taf nar beu nuinyir nyir nyir-aer nuima paer paer yawqha yawqha nuima paer paer par irbyov nga lawr. Teumirnae nuima zifdan ni yajawr nga laer heulof-aer aqdui dzawgeuf ma lawr. Ircaf ghae ma de. Nar ngaq nar beu aqjeq nga aernar, ghaqler-eu tsawrhaq shaqzanq yadaq ngae ghaq yurduq povmawr taq-euq mae jeq. Aermawf jeq-aq, ghaqler-euq tsawrhaq nar lawr, aqyawfmaf nar shaqzanq keuvle ngae-eu ghaq aqjox yurgeuf paq nga laer jawrduq maqngeur, yurduq khoer povmawr taq-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 10 aqjeq laer nga nar, khoermirnae ngar Kali-euq gharduq laqkhaq caertavni ghaq baq-eu ghaq baq-eu yaeqbawq-aer aerlar-eu, yaeqbawq-aer aerlar-eu, nymr-awr juq-eu, khaeq-awr khav-eu, nuima shaqzanq mr-eu, heudeuq-anr daq-eu ma jeq. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq baq-aer ghaq, aqjeq laer ghaq baq, ghaq baq baq ngae, ngar ghaqkhav ma. Ngar tiqpov ga siq de. Ngaq-aer khawf ni yawqha haeq par barjeq mir-a. Khoermirnae ngar Kali-euq gharduq laqkhaq caertavni ghaq baq-eu yaeqbawq-aer aerlar-eu, nymr-awr juq-eu, khaeq-awr khav-eu, nuima shaqzanq mr-eu, heudeuq-anr daq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq baq ngae, ngar ghaqkhav ma jeq. Jarlif-eu deuv gar heu nyiq dawq baenae yawduir ma-aer barjeq nya-awr, ngar ghaq baq baq ngae ngar ghaqkhav ma jeq. Ngar ghaq baq baq ngae ngar ghaqkhav ma laer, ngar, yaerbof barjeq-eu gar arsaq saqler ngae yawduir ma-aer barjeq nya teu-aq. Aqjeq nga nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawr ngar laqkhaq caertavni jawrnya nar, haeq heu heumya jeq yatanq puq-awr yamawr-eu lawr khawfni ghaqkhav ma laer aer nga. Yaerbof Jarlif ardeuv deuv lafkhoer aer-eu nar, aqjeq laer aer-a laer, yaerbof lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv dzeurlaf ngae beu aqcawq baenae khaeqkhaeq-aer saefsaef-aer tae-euq mae lawr, teulof-aer ghae mae lawr. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae-a, Miqyaer nae-aer tanqpuq-awr nae, Miqyaer nae toeqciv-euq jav-awr, Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr aqyawf aqjox ngae paq nga, Miqyaer-euq gar mr-eu gar laejae-awr nae aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu khoer yawduir ma-aer mrkhuiq taq. Nar-aq aqyawf yawqjawr navluf haiq laer aer mae lawr, ghaqkhaer Pawrluv. aqyawf-aq, aqjeq laer, kharmr kharshar-eu yawjeq navluf aqyawf nae mr maqngeur laer aerkhawfni, ngaq naeq-aer jawr-eu Yeqsur Kali nae mr-euq mae laer. Aermawf-eu jeq-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur mae nae ghoe-euq baqdanae aqyawf mrdov shardov laf-awr aqyawf mrnya-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf naeq-aer jawr-awr nae mrdov lef shardov lef-eu jeq pyeuf ma laer aer-eu jeq pyeuf nga. Nar ghaq baq baq ngae aqsur aqjeq mir ghaq yurgeuf ir-eu nar laer nar beu haeq lawr. Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghaq yurgeuf. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghaq yurgeuf-eu, or yawduima-aer awq laf, or Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer haeq heu ngae yamq-anr baenae ngar heujeq mawrluf-eu, heujeq mawrluf-eu, ngaq-anr heujeq daqluf nya. Ngar nawq-eu lafkhoer laqkhaq caer nyani ngaq-anr baenae janrnaeq laf. Arlawq, teumirnae nawq-eu ngaq ngar barjeq maqdur ler-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae-aer ngaeqcawq ngae, yawqjeq yawq nae khawfni ngaeqcawq-a, yaerbof gui dawqcar car-anr guiqlanq shar-eu heu beu yawduq baw ni ngeur nga lawq. Nar tiqghaq navnav khawfni Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqcawq-eu maqdur ler ya lawq. Khaer ircaq ma. Aqjeq nga laer nar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 maqnya nga. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya-eu ma jeq. Dawqtawvluf mrnya sharnya-eu ma. Uqshoe aer-eu lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae mr, aqyawf nae, aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu khoer-aq, aqyawf nae mr maqngeur laer aerkhawf ngaq nae jawr-eu Yeqsur Kali nae mr-euq mae laer. Nar Jarlif ardeuv deuv dzeurlaf ngae, aqjeq nga laer nar dzeurlaf ngae yaerbof jawr ngae, ngaq-anr ghaq biflaf-eu Kali-anr ghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya-eu ma laer ngae tiqjawr, barjeq aqjeq laer kur-a. Barjeq lawr, dzeurlaf ngae yaerbof jawr ngae lawr, Jarlif ardeuv heudeuv baenae, Jarlif, yaerbof jawr ngae lawr, Jarlif ardeuv heudeuv baenae yagui mawr ngae tiqjawr, paqmar dirni ghaq yurgeuf nya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali nga laer heulof-aer dzawgeuf ma lawq. Nar, barjeq, saqlaq saqlaqma deuq maeqlar ngae tiqjawr, laer, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui nae jawr nae aqdui-anr baenae kakhof naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqdui-euq noeqshaq-eu jeq, guv-eu jeq, khanqlanr jeq yawqjeq navluf lafyaq khoertav taqsaq jir-eu mae, lafyaq khoertav mirnae taftaeq taq jir-euq mae laer, heulof-aer bijan lof-aer laer, paqmar tirni Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf aqduimaf-anr mirnae gaq-awr nae, aqyawf daefzir khawfni lawr nae, damqnaeq peuq-awr nae aqdui-euq gharduq baqdanae, arlawq, teumirnae, laer paqmar tirni ngaq-anr baenae teunav nar gaq lawr la teu laer lawr, ngaq-anr bae gaq nga, ngaq-anr bae gaq nga laer nar shaqyanq keuvle nar khawfni, tiqjeqpaq cawq urlaf nar khawfni, laer barjeq lawr, uqduq ba, barjeq puir mirnae gaqtae lof-aer lawr, tiqjeq muq muq maqmaq-aer heulof-aer ghae, ngaer nya-eu baw mir-a arlawq. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae-aq, arsaq saqlar ngae-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae Yeqsur Kali nae-aer cawqcawq taf-eu tsawrhaq yamawr nae tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr, Jarlif ardeuv ardeuv baenae of lar mae duq. Arsaq saqlar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur mirnae saqlar-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Uqshoe aer mya lawr, gardzaq garkawv armyav jav lar khawf aqsur ghaq naeq-aer ghaq yurgeuf ir khawfni, arsaq saqlar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur bae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghaq yurgeuf nar beu, ghaq urkhof lar-eu kawrjaeq-eu mae arlawq. Nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 nar jeq nga nar, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf tser-awr nae kurdzeur-euq nar, nawr ngar aqjeq yatanqpuq-awr aqjeq yamawr-eu lawr khawfni, Miqyaer-aq maqbyaer caev naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Nar-aq, dawqpae jawr nae toeqmaeq naeqlaf-eu, dawqpae jawr nae cawba naeqlaf-eu, nar aqdui-anr mirnae yawmuiq jeq taef, aqduimaf sharnoeq-awr sher. Aqdui tiq ghaq paq-anr gaq nar, yawqjeq navluf mrnaeq sharnaeq mawf-eu maqngeur nya laq? Aqdui heughaq mirnae gaqnya laer nar, heughaq mirnae gaqnya laer nar, heujeq khawf yaernaeq mawf, khoerjeq khawf mrnaeq mawf, heujeq khawf, yawqjeq navluf janrnaeq mawf mir-a lor, mr mir-a lor. Nar-aq, gar baenae yawjeq majeq yamawr lar-eu nar beu, gar baenae yaerdawq khawqnymr baenae jawr-eu, jawrnar-tir deuq zaq jawr mir-a lor, aqbur deuq lawr, พี่แอนฮะ saqlaqma แอนฮะ saqlaqma niqniq ha, saqlaqma burdawq ha laer lawr, yawmyaq ghaq yaq jawr mir-a lor. Nar-aq yawmaf, nanr nae lawr, nyirsawq ngar ngaq-eu zaq-anr mirnae aqjeq bidzaq paq nga, nyirsawq ngar ngaq-eu zaq-anr mirnae maeqtsoeq jeq bidur paq nga laer teunav keuvni noeq noeq-awr laer, tsawrhaq tiq ghaq-anr mirnae mrnaeq sharnaeq ma, yawqha gaq-eu ghaq-anr mirnae lawr, mrnaeq sharnaeq ma laer ngae tiqjawr, teunav nav-aer noeq noeq-aer teunav nav-aer bae laer janrnaeq-eu laer mawrlar nya nar, nar Sanqpaq Yeqsur jeq ma-aer lawr, arlawq, Aqda Miqyaer jeq ma-aer lawr, aqduimaf-anr mirnae gaq-eu nar, tsawrhaqzaq nar beu tiq ghaq taef-aer mrnaeq nga khoer, ngar ma, ngar ghaq mirnae gaq nar ghaq mirnae mrnaeq lar. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq aqdui, heugar baenae aqyawf-anr baenae khargaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq-eu maqngeur. Aerkhawf ni, aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, aqyawf-anr maqhageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr bae yaeqbawq saerlu-anr ngaeq-eu tsawrhaq-anr khawf ni, aqyawf gaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu laer, Miqyaer nae gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, li-eu maqbaw ni gaq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq zanqler paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae nar-aq, Miqyaer-aq aqdui-anr mirnae ardanq bae aqjox gaq lof-aer iqnan keuvni aqdui-anr mirnae khoerlof-aer gaq naeqlaf-eu mae. Nar aqdui-anr mirnae yawmuiq jeq taef-aer bifnaeq mawf-eu mae. Aerkhawf ni aqdui aqyawf-anr, aqyawf-euq dawq-anr mirnae narhaq-awr nae, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr aqyawf garma-anr can ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr mirnae loq-eu jeq, mawf-eu jeq siqnya-eu lof-aer aqdui-anr mirnae bifnaeq laf-euq mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Teumirnae haiq gar baenae arsaq heugar baenae garkawv heukawv, garkawv laer khawf maqngeur ya. Aerkhawf ni ngaq baenae yaler nya lawr gar baenae, aer nga laer nar, arsiq ngaeq-aer siq-eu arbawr-aq jeq, khaqlo nae ngaeq-aer yabi pyeuf-eu mae jeq. Khaqlo maqngeur nar darkawq lawr. Ngeur mae-aq, heugar baenae aqjeq, ngeur nga heu nar aqjeq nga aqjeq arbawr nga heu siqloer laq. Nar, jawr-euq lawqmur nar aqjeq arsiq yawmyaq jeq arbawr laer yawqgov gov laer arsiq, armyav myav siq maqsiq siq nar, aqduimaf beu darkawq maqmir ler nar beu darkawq nae dae mya lar-awr banm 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 laer, nar darkawq dae khoer beu, yawjeq majeq maqteuv-anr maqaer, jawr-euq maqaer, aqduimaf dae ghae nar beu heugar baenae nyoer yaq-aer maqngeur nar khawf ni, daepav ghae laer yawmyaq jeq jav mya lawr ngeur mya. Nar heu nyiq bawr aer keuvle nar beu ngaq-anr beu arsiq ghawqmyani siq-eu bawr baenae pyav dzaq mawf mya. Nar heu-anr jeq tiqsiq khawf maqsiq nga, tiqsiq khawf maqsiq nga-awr. Teumirnae le khawf maqle pae, maqle pae, Maqle pae laer beu maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni le-aer nae aqjeq janr-ir paq nga teu pyavdzaq-eu jeq khawf ni maqjav laer lawr. Aerkhawf bi tser nar, yawqghaq navluf arsiq siq-eu bawq-anr baenae tser mawf-eu mae. Aerkhawf ni arsiq siq-eu bawq khoer lawr, ngaeq-aer siq nar tsawrhaq ngaeq-aer myaq-awr nae ngaeq-aer diq-eu jeq ngaeq-aer biq-eu jeq yadaq-eu mae. Uqshoe aer-eu lof-aer laftav paw aer-eu lof-aer, yawgor nar beu yabiq nga lawr. Aerkhawf yawawq nar beu pyav-eu maqngeur nar khawf ni yawawq mya lawr. Aerkhawf ni bi tser law nar khawf ni yawqghaq navluf arsiq siq-eu bawr geuf taef-a laer jan mya nga khawf ni lawr. Nar, aermawf-eu jeq-aq, aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer ngaeq-aer muiqlar, ngaeq-aer dzeurlaf ngae navmaqtser daefzir muiqdav lar muiqlar muiqlar nar, ngaeq-aer shaqzanq khoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer urlar nga aqyuif aqnyir deuq. Nar, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer yabi taef-awq lawr, uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof lawr, yabi taef cae ghae, yabi taef cae ghae taef laer geuf nyani lawr aqyuif aqnyir deuq. Geuf nyani, teumirnae maqzanq ler khof-a. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer gardzaq garkawv dovlar, urlar-awr nae pyeuflar-eu laer aer, uqshoe aer mya lawr, irbuf ardeuv khoerdeuv lafkhoer shaqzanq-eu jeq keuvle heu-aq maqyaer maryaer ma. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer aertaq yapyeuf lar-eu jeq. Nar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer huiqlar manrlar mawf nar, yapyeuf lar mae, yapyeuf lar mae laer heulof-aer barjeq nuima sarsar maqjawr lawr. Aerkhawf ni pyeuflar ngae tiqjawr, ngar aqjox janr paq nga. Arlawq, ngar ghaqler ni aqjox janr paq nga. Laflaf ni uqshoe aer lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ghoe-eu. Nawr arsiq, nawr arsiq heu arbawr heugar arsiq siqle-eu arbawr heubawr lof-aer geufmawf nar, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer barjeq lawr, aqjeq lafkhoer-aq puq-ir lofmur yasaq mya lawr ngar mya-eu, puq-ir lofmur yasaq-eu muiqdav larni nar, aqdui-eu daefzir khawf ni ngeur mae. Muiqdav lar mawf nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer muiqdav lar mawf nar, aqjeq laer tiq nar beu, shaqzanq jeq keuvle ngae Sanqpaq Yeqsur ghoe. Arlawq, nar beu nyiq nar beu aqdui yawqha-euq ghaq-anr maqghoe ni Sanqpaq Yeqsur ghoe-euq lof-aer pyeuflar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur baenae maqngaer-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-anr ya jaceuq siqnya nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawmyaq ghaq, yawmyaq ghaq, yawqha shaqzanq jeq keuvle-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur maqaer, Miqyaer maqaer, dawqpae jawr nya laer maqsiq duq nya-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf ni ngar aermawf-eu jeq, ngar aermawf-eu jeq-aq, aqgeu ngae maqkhaq, yawqjawr navluf, yawqyamq navluf, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu dawqpae jawr nae, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrluf-eu mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Arlawq, teumirnae laqlaq nar beu, iqnan nar beu, หัวข้อ nar beu, maqnar haw-euq gar-aq, maqghaqler nya. Maqnar haw-eu gar maqghaqler nya. Teumirnae ghaqler mawf nar ya nar haw-a laer tov lof-aer nya lawr. Shaqzanq jeq ya tanqpuq mae. Aerkhawf ni shaqzanq jeq tanqpuq ngae, nawq-eu ngaq-eu lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae kur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baoq-anr baenae ghoe-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawq, aqyuif aqnyir deuq de. Ok. Circiv nar-eu gar nae jir maeq le, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni, uqshoe nae arcuiv maqaer nya-awr lawq, barjeq lawr guiqlanq shar caw jeq bofdav laf nya mae laer lawr. Aerkhawf ni gar arcuiv of khof yaer ngar haw ya, ok. Teumirnae, ngar lawnmr-aq, nymr heugar jawrluf-eu 35 ghaq, 36 ghaq heu shaqzanq aqjeq-anr ya tanqpuq lawnmr maqsiq-a. Tiqghaq navnav nuinoeq paw maqngeur nar khawf ni guirdeuv deuv nuf-eu lawr. Nuima paw guirdeuv deuv nuf-eu maqngeur nar khawf ni, yawqjir paw guirdeuv deuv nuf-eu, yawmyaq paw, yawmyaq jeq guirdeuv deuv nuf tsawrhaq khawf jawr taef-a nawq. Aerkhawf ni, uqshoe aer-eu lof taef mae, dzawlaf-eu lof taef mae, ghaq bif-eu lof taef mae. Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe-awq. Teumirnae, gar Guiqlanq sharcaw jeq bofdav laf ma laf. Nar beu nyir nor guiqlanq sharcaw naeq ma lawq. Heukawv-anr tafler-awr nae shaqzanq yatanq puq ngae tiqjawr siqduq-anr nae yawmuiq-aer mrtsaq nyani laer lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu nargawr-eu jeq-awr lawq. Tiqghaq navnav aqkuir nar, tiqghaq navnav uqduq nar, tiqghaq navnav ur laer heu nyae yaq, heu aqjeq laer khoer laer, heu ฤดูฝน lawr, uqyaer yaer yaq mirnae aerjeq khoerjeq heujeq jav-eu, arlawr khoerjeq jav nga jer, ja, uqyaer dae baqdanae heulof ghae heulof ghae, yawmyaq jeq teumirnae nargawr-eu jeq-anr tafler nae khawfni guiqlanq sharcaw taef-a lawq. Nyiq jeq tiqjeq lawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, jeq garkawv nae tafler nga, mrjeq sarkawv aqdui mrluf sharluf-eu yawqjeq navluf tiqghaq navnav, yawqha irkanr maqya jawr, กรุงเทพ meuq-eu baenae ur-ir, tiqghaq navnav เกาหลี meuq-eu baenae jawr, tiqghaq navnav yawmyaq gar yawqha irkanr maqya jawr ni lawr. Nar, ngaeq-aer lafnyir paw jawr nar, ngaeq-aer ya yanr dzaeq, ngaeq-aer lafnyir paw jawr nar, ngaeq-aer ya อันตราย dzaeq mirnae lawr, teumirnae heukawv-anr khawfni-awr lawq. Nar, heu smr jeq baenae aqdui guiqlanq sharcaw ma-ar lawq. Guiqlanq sharcaw-awr nae nyir nor, heugar lawr, heugar nae aqdui guiqlanq sharcaw-awr nae aqdui arsaq saq-ir taef-ar lawq. Jav ma siq lor, maqjav nar, ngar guiqlanq sharnaeq ma de laer shar ur jir naeq ma-ar lawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya Aqda Miqyaer-or. Haeq heugar ngamaf nae ghaq ya yurgeuf-eu heukawv khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyaer yawr duirma-aer huiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngamaf yawdaef daef ngae tiqjawr shaqzanq maqya tanqpuq-a laer maqngeur-a. Aerkhawfni shaqzanq ya tanqpuq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr ghoe nya-awr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ghoe nya-awr, Yawshawr Saflar-or, nawq-anr baenae kurnya ni cawba naeqlaf siq. Or, ngamaf-euq daefzir lawnmr-aq, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Laqkhaq ya caer-eu, shaqzanq ya tanqpuq-eu, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf-euq jan-eu jeq zifdan ni ghae-awr, maqpov maqpar lar-aer, povpov lavlav-aer maqghae ni Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq nuima heu zifdan ni ghae ni cawba naeqlaf siq. Haeq heugar baenae ya narhaq-awr, ghaq ya yurgeuf lar-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq, nawq-anr nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq bi oe lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq gar baenae narluf gawrluf-eu tsawrhaq jawr nar khawfni, uqma nar-eu maqaer, uqduq nar-eu maqaer, aqkuir nar-eu maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nawr-aq nargawr lavsav taq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq, nawq-anr tanqsar-eu ngae tiqjawr, nawr tanqsar-eu dawq-anr baenae narhaq-anr nae cawba naeq mae laer jan-eu ma. Khoerlof durni Aqda Miqyaer-or, haeq gar baenae mrluf sharluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni, yamr yashar-eu yar maqaer, yawqha nae mrtaq-euq turlarkif maqaer, maqngeur nar khawfni, irkanr nae ghawq-ir-awr nae, ต่างประเทศ baenae janrluf-eu tsawrhaq deuq maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq Aqda Miqyaer-or, nuinoeq maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-aer hawsav nya-awr yawmuiq-aer daefnya ni Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf nae jawr-awr nae yawmuiq-aer sheuqghae naeq siq. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr baenae maqhageuf ni jawr-eu tsawrhaq jawr law nar khawfni, nawr aqyawfmaf-euq daefzir-anr baenae toeqciv-awr nae nuima lafkhoer keuvni ga anr if-awr nae, nawq-anr baenae hageuf lar-awr daefzir daefpov daefpar lar nyani Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq. Teumirnae haeq nymrcif aryamq lafkhoer khawfni, yajawr geuf-eu lof-aer, Dzawgeuf-awr nae yawmuiq-aer zmq-ir nyani khawf nya, Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq, nawr cawba naeq siq. Nymrcif aryaq lafkhoer khawfni, nawq-eu lafkhoer anaeq ma ya yuf-awr, ya yuf-awr nae, ghaq yawshuif shuif laer nawr bif lawq naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae yawqjeq navluf nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq nar lawq. Ok. Teumirnae navtaf jawr de, navtaf jawr 26, arlawq 26 ngae nan ฟื้นฟู jav laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Nar ABS 36 jawr-eu deuq 26 ngae nan, nar ปี 3 deuq mar-aer dzaeq, aqjeq ชุด barjeq ชุดสีขาว ชุดนักศึกษา arlawq ya yurlef mya lawr สีขาว laer naetaq-aer laer lawr yurlef de, arlawq teumirnae navtaf jawr khawfni, heugar baenae live paw hawnoeq-eu tsawrhaq deuq khawfni lawr, ABS 36 jav ngae laer laer ur-awr nae, maeq gar lawqmur, ghaq bif gar lawqmur lar-awr nae, dzawgeuf lar-awq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawq laer, barjeq lawr, yawkaq gar jawr-eu lawr khawfni laer ur-awr nae tiqkuv laer cawqcawq taf lar nya taef-a laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawq. Ok. Teumirnae, aqmeq jeq lawq. Ok. Teumirnae yawqha navluf guiqlanq huiqma laer aer jeq pyeuf ma te arlawq. Sheuqba nae lar-awr nae narhaq naeqlaf-euq yawqha navluf khoertav khawfni arlawq. Teumirnae yawqha navluf Miqyaer bosav de haeq gar baenae nyir nmr dawqcar guiqlanq shardawq arlawq. Dawqcar heubymr narhaq-awr nae aqsaq saq-ir ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma arlawq. Nar, วันพฤหัส ngae lawr, oeq nan ngae nan ngaq nae parya mawr dzoerlar siq arlawq. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq naeq lawr. Teumirnae, lar ur nae narhaq lar-awq laer kurcawq ma te arlawq. Nar yawqha navluf Miqyaer bosav te arlawq.